Mbe Emeline, urazi ko Jessica mvuga ntiwumva. Ndakubarira ngo ufate muzu mese ukabarira ngo urafise amagahunda. Ayo magahunda kubuza gukora ibikorwa n'ayana. Mesa hamugenda. None mu bisanzwe wogerana n'abahungu bangahe? Abahungu ijana. Uri mfite ya projet rero. We ntushobora kwiha agaciro wewe. Nenda kubaza ko hari akagari impano umva bakunda kuvuga uyu muhungu ngagira ngo arongore azana umugore abahungu bagenzi babungira ngo urasigiye ikibutura ariko nanjye nyene urumva ko sigira iki wazi kuri umugenzi wanje nana ushaka ndagusigira ikibutura kandi uri umukobwa nanjye nyine ko ndi umukobwa nawe uca wibwira icyo wasigiye tuma ndagusigira iki Chérie? Ndagiye sinzi turasubira kandi rero ndamera nk'uti uno munsi kubera ndaja kurangura nibaza ko ngaruka nko mw'ijoro vrema usigare neza très bien see you later okay Sawa. salama Yego kazi. sigara amahoro Yego kazi. yego Wakazi keleza kabisa. Sawa. Yego. Imani kurinde. Okay. Ni sawa. Ese gukunda umuntu wacaka guhinduka urukundo rwari rw'abakera nayabu urukundo rwaratimye ese gukunda umuntu mama wacaka guhinduka yamwe biteye intono n'agahinda ese kuzamurira ko sawa hama ndakubaza mbe umugabo wawe ni hari? umugabo wanje okay reka ngende nze kumubwira yuko Mbega we. Hey. Uze gute? tukwishe rujya rugabo none njya nzuwe wibona gute ushaka kwivamwe nuko Araganekana kugira uko. Mwaricaye ndavuga ati umuntu turi kumwe ameze gute sinari bwamenye yuko ufise ubwenge nk'ubwo. Wowe sheri uzomuhamagare ndakufite akasiripirizi nimba muzamwicaye ahantu nimba muzamuri mu kabari nimba muzamuri hehe ushobora ati sheri siripirizi ndakufitiye siyindi ndibonge vibali yawe uko jene waba yasanze ifite umutima wanje wambwiye ariko renze mugenzi sijya umugore wanje imisi tubanye ndabona ko ari umwana mwiza Emeline, uroye. naje ndanje umviriza umugabo wanje ubunyene yamaze kumenya bya bindi byose twakoreragaho mu nzu Emeline, cyane ngoga munsi.
ese guhemukirwa n'uwo wakunze birababaje kandi biteye agahinda. Reka gushinga iby'isi nshuti yanjye kuko iby'isi ntibihera. Reka gushinga amaronko y'isi mwene data ibyo bizogufasha. Waswahili walisema kwamba upende tuwili kamoja kana muponyoka.